Well tá an titlín an tábhachtach anna chu daoine slá tá nuan. Cahamid chud mar vlogna agus I léamh stuff Twitter agus Facebook agus lehéad. Agus tá teannachar aige sin an bhiliocht. Ach cumála sin tá na meán is féidir úsáid an idirlín tábhachtach an filiach comá mar hampla is féidir filiacht fuma a bheith ann filiacht a bhir an físeán agus feicimid leis an gáhar sin gohfuil béim an gur láthair seachas an rud clóite agus gohfuil sé sin níos tábhachtaí ná beidir nach níos níos tábhachtaí a chuil sé sin cótábhachtach céanna leis an rud atá scríofa agus I bhhaidcás na eile níos tábhachtaí agus fum agus físeán agus cumála sin tá emojis a úsáid ag félí, tuisciúil siad a úsáid ag daoine ar nó teangan nó ponciocht fiú. Well, os rudde gún muid an isise gábhíil sa séide agus ar nó an chainte tá an gcónaín an Comóra agus Comóra ar léide agus séide. Bhí mé héana smaoine céir den rud is fear go bhéit an chur leis a Comóra sin. Agus an rud a bhrichlim seachas beidir rud as an nuad leanaí ná file ar rud a bhídéanta go chuimhlíonn dé go hinna a chosmaid go ar gábhí sa héanam mar sin. Agus sin an drama an seo éanaar tá go páric go conra agus sin fá go rána me sin ná bhór bhí páric beo 8-8 fiche hocht so clúdaí na héal an tréimhse staire sin go léir agus barlam seachas díorhaisteachar ó gáta bháin in 9 go machbad an 9 go chur a ggóheigs céir cén sais tír a bhí an rivision cén sais glúiseachtaí a bhí an glúiseachtaí polúla idir an sóisialachas náisiúnachas agus an abheoch an ceilteach rudí nua ar fad a bhí an tub seo so is tréimhse fír spéisiúil ní amháin is stair na héireann ach is stair na Heorpa go deimhin an tréimhse sin an spéisiúil a méid a bhí atarla ó heh cuasaí litríochta agus bhí páric sáitis na rudí sin ar fad. Well, has níos a miric agus há me pléile díal na glásta híide mór farsas dócha na staire in éireann a chomála sin bhí tá cúlare sais nefnách aige agus hasnig sé scríomh díalan agus é na díaga ach an tamsa ní raibh gailan aige agus bhíonn sé an gailan a bhí géhanní a álam tamsan ó bhíonn na háise agus mar sin cíimiid sais forbert ar an deanga agus an sin an forbert farsanta hagan éir agus é chur spéise sa gailan chur spéise I deangacha eile chur spéise I cuasaí polítíochta cuasaí cultúrtha agus mar sin de agus há sé go deas chur síos áil ar an 6 duine I bhí ann sulla raibh cáil ar agus sulla raibh sé buintach an éachtaí móra mar sin téimeisteachchadí an leabhar le náisiúnta go minic a féchant ar an malúcháin díalansa agus im láthar na huair hamadíanamh treiscríomh ortha agus ón ábhar san bhaníos mo chainte nuamh ar an ábhar san. Agus há cúig blion fós roam agus ar a hámsásta ag go thuair séir. Buinean bhchtúir le cláis na hallscoile Chorcaí agus sinné.